wanita yang kamu mau, belajarlah untuk merubah dirimu untuk dia, bukan untuk dirimu sendiri. Contohnya, kamu kan nggak punya modal nih buat usaha, buat ngedapetin dia yang secara material lah. Ya jadi pakai apa aja yang kamu punya dalam hidup kamu. Contohnya, kamu kan biasanya bangun siang nih. Ya udah, selama seminggu kamu coba deh, khususin hidup kamu untuk dia, untuk membuat dia itu penasaran akan kamu. Maksudnya penasaran akan kamu itu, cobalah bikin dia itu bertanya-tanya, apa sih yang kamu mau dari dia. Itu satu. Yang pertama, jika ingin direspon oleh wanita, cobalah buat dia ingin tahu apa yang kamu mau. Contohnya 7 hari pertama mungkin gak direspon, jangan lupa sholat subuh ya. Kamu begadang nih sampai subuh, begadang aja nggak apa-apa, karena itu adalah sebuah usaha, karena kita nggak ada materi, kita apa adanya. Jangan lupa sholat subuh. Hari pertama nggak direspon, cuek aja, ya udah. Hari kedua jangan lupa sholat subuh ya, kita sampai ketemu di sekolah. Pasti bakalan ada pertanyaan, tapi dia malas respon karena dia belum kenal kamu siapa. Hari ketiga terus sampai hari ke-6, kalau dia masih nggak balas juga, dia bukan manusia. Serius, cobain. Itu sebuah contoh. Rubah dirimu untuk dia, karena yang ingin kamu dapatkan itu dia, bukan hanya hatinya. Jadi buatlah dirimu berubah untuk dia, bukan buat hatinya. Itu. Setelah itu, tinggal kamu genggam wanita itu sebagai istilahnya, ibaratnya menjadi sebuah bola. Jika kamu sudah genggam, kamu mau apain aja pasti bakalan nurut. Ibaratnya bola bekel. Kamu mau lempar, dia pergi. Jika kamu mau ambil lagi, dia bakalan kembali. Itulah wanita jika sudah digenggam. Makanya genggam dulu dia, baru mainkan. Jika kamu ingin mainkan sebuah orang wanita. Asik. Tapi jika tidak ingin dimainkan, ya sudah, genggam saja dan taruh pada tempat ternyaman di hatimu. Itu. Tapi rugi kalau nggak dimainkan ya. Ya terserah ente lah, terserah kamu. Kalau mau mainin silahkan. Itu bahasa Anda kotor, Pak. Enggak, serius. Anda bakalan rugi kalau Anda tidak mainkan. Suatu saat dia akan digenggam sama orang lain. Jadi, Belum tentu orang lain itu punya hati yang sama seperti Anda. Masih SMA ya. Emang masa-masanya Etsa. tuh, iya, Pak rapper. masa-masa orang berkembang, Fokus pemikirannya dulu. untuk Oke, menjadi oke. seorang yang berkembang itu dimulai dari wanita. Karena tidak ada yang bisa merubah seorang anak SMA kecuali dirinya sendiri dan seorang wanita yang dia inginkan. Contoh, kamu suka sama seorang cewek, kamu nembak dia, tapi syaratnya kamu tuh harus azan baru diterima, wajib kamu azan. Berarti itu adalah kamu, dunia kamu sudah dirubah oleh dia. Halo. Contoh kecil sekali. Balik yang lain. Contohnya, kalau kamu mau Halo. berhenti temenan sama teman kamu yang nakal itu, aku bakalan mau sama kamu. Berarti kamu berpikir, oh, masa teman saya nakal sih? Pasti kamu bakalan cari tahu teman kamu itu bener nakal apa enggak. Oh, ternyata teman saya bener nakal. Ya udah, saya nggak main lagi sama dia. Kamu sudah dirubah oleh dia. Dan Karena dirimu nih jam-jam sendiri, jiwa. kamu mau untuk berimajinasi untuk mencari tahu benar apa tidak apa yang dia katakan. Jadi kamu telah dirubah oleh dia dan dirimu Maka sendiri. iya. Tidak ada yang bisa merubah seorang remaja menjadi lebih baik Maka kecuali iya. dari dirinya dan Nah, orang nih, yang Kak. dia inginkan. Mau maju balik ya. Asik. Cukup.